Hi, is Misha Christina, agus is Dornálaíocht le fear na hhéireann. Táimid chun réinscoileanna na Dornálaíochta a cleachta le chéile. An bhfuil sibh réig? Sulan in for aclaíocht ar bith caithfear taobh suas. Sa Dornálaíocht bíonn go leor brú ar na láimhe mar sin den cinnte ara thuairt den na ristaí ach go háirithe. Tá sé an-éasca gortú aáil mullainn inan tú taobh suas. Tá sé an-theachtach fáisceáin láimhe a caitheamh chun na láimhe a cosint. Inmh táimid chun dír isteach ar an Smitín. Tá ceithre príomhbuile sa Dornálaíocht is é an Smitín an ceann is cotínte. Táimid chun tosnú ón seasamh agus táimid chun ar láimhe a chur an airde chun ar aghaidh a cosint. Is í an lámh chun tosaí an Smitín. Ón seasamh táimid chun an Smitín a chur amach agus isteach, amach agus isteach. Amach agus isteach, amach agus isteach. Amach ó de aghaidh agus arás go dtí de aghaidh. Amach agus isteach. Féacann sé mar seo nuair a chasan tú. Amach agus isteach. Amach agus isteach. Amach agus isteach. Úsáideann tú an Smitín chun spása cumad idir tú féin agus de céile chóirc. Má sibh, anois, tá scill nuagadh le núsáid sa bhaine Dornálaíochta.